Hari ini kita update perkembangan burung kepodang kita yang kita dapat kemarin pas hari apa itu. Nah ini dia, ini dia sudah lumayan beradaptasi. Anakan kepoda yang kita tangkap kemarin. Rencana ini kita mau jadikan pikat. Ini kita ajak dia main-main dulu ke ladang supaya dia bisa beradaptasi. Nah, kita coba latih dia. Ini sudah lumayan ya. Ini dia sudah mau jinak. Nanti kita coba latih jadi pikat. Kebetulan di sini kepodang banyak. Oke, segitu dulu update hari ini. Besok kita lanjut lagi.